Hér, komið þið sæl og blessuð, velkomin hér á fund nr. 332 hjá Bæjarstjórn Sveitarfélagsins Hornafjarðar. Ég set hann hér með. Fundinn sitja í dag Gauti Árnason, Hjördís Edda fjarverandi, í staðinn situr fundinn Tinna Rut Sigurðardóttir, Skúli Ingólfsson hér, Eyrún Fríða Árnadóttir, Guðrún Stefanía Voppjörð Ingólfsdóttir, Ásgerður Kristín Gylfadóttir fjarverandi en í stað hennar situr fundinn Gunnhildur Ímsland. Björgvin Óskar Sigurjónsson hérna ásamt Sigurjóni Andresinni, Jónu Benný Kristjánsdóttur og Tjörva Óskarsinni sem sér útsendingu og Ardísi Lóru Kolbrúnardóttur sem ritar fundinn. Það eru 30 liðir hér á dagskrá hjá okkur í dag, þannig að það er ekki til vandbúnaðar. Fyrst lagt fram hérna fundargerð Bæjarstjórnar Hornafjarðar nr. 331, hún hér lögð fram til kynningar. Og höldum við bara áfram. Hér lagt mál nr. 2 Bæjarráð Hornafjarðar, fundur nr. 1158 og það eru engar fundargerðir undir þeirri fund, heldur bara alls konar mál og þar meðal fullt af leyfum fyrir þorrablótin okkar á vínsölu. En ég gef hér orðið laust þessa ágætu fundargerð nr. 1158. Það kveður sér engin hljóðs, þannig að nú bara hún hefur verið lögð hér fram til kynningar. Það er búið að samþykkja fundargerðina, hún er hér lögð fram til kynningar og við þurfum ekki að kjósa hana. Það er kinka kolli hérna til mín lagfræðingurinn og ritarinn, þannig að þá höldum við bara áfram. Þá förum við hér í mál nr. 3, það er Bæjarráð Hornafjarðar nr. 1159 og á þeim fundi eru nokkrar fundargerðir. Það er á meðal Það er með velferðarnefnd nr. 38, atvinnu- og menningarmálanefnd nr. 71 og fræðslu- og frístundanefnd nr. 121. Orðið er laust. Stefanía, við biðjum orðið, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, mér langaði til að tala undir máli 2 í fundargerð ungmennaráðs sem undir fundargerð fræðslu- og frístundanefndar og hrósa ungmennaráði fyrir gott aðhald á ýmsum verkefnum sem við höfum ekki komist í að gera en eru mjög mikilvæg fyrir lýðheilsu íbúa og börnin okkar. Það er nauðsynlegt fyrir kjörna fulltrúa að ráðin okkar sem og íbúar séu að halda á lofti verkefnum sem vilja oft detta á milli í amstrinum. Þau nefndu sérstaklega hreistibrautina, útiæfingatækin, gangstéttina á Silfubraut og leikvellina. Mér langaði líka að tala mál nr. 6 í fundargerð fræðslu- og frístundanefndar. Það er stækkun á leikskólanum Sjónarhóli. Það er gleðilegt að geta bráðum tekið í notkun glænýja álmu á leikskólanum og heyrir maður að bæði börn og starfsfólk er spennt fyrir því að geta vígt hana. Það er líka ágætt að minnast á markmið þessa meirihluta í málefnasamningi en í henni stendur með leyfi forseta að stefnt verði að því að öll börn fái leikskólavist við 12 mánaða aldur. Þetta skref ásamt þeim skrefum sem farið var í að bæta starfsaðstæður á leikskólanum til að reyna að minnka starfsmannaveltu er lykilatriði þegar kemur að því að uppfylla þetta markmið. Eftir mínum bestu upplýsingum þá er staðan þannig í dag að það eru 3 börn á biðlista eftir að komast inn á leikskólann og er ánægjulegt að síðustu mánuð og ár hefur verið hægt að taka á móti börnum svo gott sem jafnóðum í stað þess að geta aðeins tekið á móti börnum 1 sinni til 2 sinnum á ári. Stækkunin tryggir áfram að þetta fyrirkomulag sé mögulegt, auðvitað svo lengi sem verði hægt að manna leikskólann. Það hefur þó sem betur fer tekist vel síðustu misseri, þó mikil þörf sé á faglærðum kennurum og er það áskorun sem fleiri sveitarfélög er að glíma við. Síðast en ekki síst, þá vildi ég líka aðeins minnast á mál nr. 8 í fundargerð bæjarráðs, en það er þarfagreining vegna grunnskóla Hornafjarðar.
En það var álit bæjarráðs að fá stýrihóp byggingu nýs íþróttahús til að fara ítarlegra samtal við grunnskólann þarfagreiningu og stækkun hans í ljósi þess að þessar framkvæmdir þurfa að haldast í hendur. Það gríðarlega mikilvægt að horfa á þessar 2 framkvæmdir samhliða til að fá góða heildarmynd og yfirsýn á hvernig miðsvæðið mun líta út. Takk. Takk fyrir Stefania. Við erum sett í fundargerð nr. 1159, fundargerð bæjarráðs. Orðið er laust, gjörið svo vel. Sigurjón. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langar að taka til máls vegna liðar í fundargerð bæjarráðs sem fjallar E. coli en laugardaginn 18. janúar gáfum við út óskum eftir því að íbúar myndu sjóða neysluvatn þar sem að E. coli sýni sem að tekið var í matvælaframleiðslu á svæðinu hafði greinst jákvætt. Við fórum strax í það að taka sýni bæði hérðan neðan úr bæ og úr vatnsbólinu sem í Dalsmynni inn í Nesjum, inn í Laxárdal og það sýndi að ekkert E. coli var í vatninu. Í framhaldi af því átti bæjarráð fund með heilbrigðiseftirliti Austurlands og hefur síðan þá gert 2 mælingar á nokkrum stöðum og sendt sýni í rannsókn og það er ekki grunur hjá okkur neitt E. coli smit og það þessi sýni og þessar rannsóknir sýna fram á það að vatnsbólið okkar í Nesjum þvert á móti mjög öruggt með gæðavatni. Það eina sem við höfum gert í framkvæmdum síðan þá og hefur reynst vel að grafa lítinn skurð þarna upp frá eða inn frá sem að gerir það verkum að útilokað fyrir eitthvað magn af yfirborðsvatni að flæða að húsinu. Það stendur síðan til og í hönnun að hanna aðeins betur svæðið svona þarna í kring með grús og jarðvegstúk en það bara ánægjulegt að þessi 2 sýni sem hafa verið tekin eftir að við tókum sýni sem var birt þarna 21. janúar þau hafa öll verið neikvæð og mikil gæði í vatninu hjá okkur. Takk fyrir Sigurjón. Orðið er laust. Það er fundargerð nr. 1159. Það kveður sem engin frekar ljós. Þá ljúkum við henni. Fyrirgefið því. Svona. Þá förum við hér í 4. máladagskrá. Það er fundargerð nr. 1160. Fundargerð bæjarráðs nr. 1160. Þar undir eru fundargerðir atvinnu- og menningarmálanefndar nr. 72, umhverfis- og skipulagsnefnd nr. 92 og svo fullt af öðrum fínum málum og orðið er laust fundargerð nr. 1160. Tinna, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og starfsfólk sveitarfélagsins. Ég vil taka til máls undir 1. lið þessara bæjarráðsfundargerðar en það er fundargerð atvinnu- og menningarmálanefndar. Þar var lokaafgreiðsla á styrkjum úr atvinnu- og rannsóknarsjóði sem og menningarstyrkir nefndarinnar. En það voru mjög metnaðarfullar og fjölbreyttar umsóknir í ár og augljóslega mikil gróska í sveitarfélaginu. Og ég vil bara vekja athygli á menningarhátíð sveitarfélagsins þar sem að formleg afhending styrkja fer fram en hún verður haldin í Nýheimum þann 7. mars og hvet ég öll til þess að mæta þangað. Takk. Takk fyrir Tinna. Orðið er laust, gjörðu svo vel. Fundargerð nr. 1160. Það kveður sem engin frekar ljós. Þá ljúkum við umræðum þessa fundargerð. Og förum í 5. lið á dagskráin hjá mér. Það er bæjarráð Hornafjarðar nr. 1161. Og þar eru 1161, það er hérna. Þar undir er hafnarstjórn
fundur nr. 271 og svo fullt öðrum almennum málum. Orðið er laust, gjörið svo vel. Já, Gunnhildur, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu fundarmenn. Það er liður 6 íþróttahús og hönnun, en þarna er bókun frá fulltrúa B-lista sem langar með leyfi forseta að fá að lesa upp, en hún er svohljóðandi. Fulltrúi B-lista Ásgerður Kristín Gylfadóttir óskar eftir því að tillaga C verði tekið til skoðunar út frá sömu forsendum og verið er að vinna með tillögu A og óskar jafnframt eftir því að sveitarfélagið haldi íbúafund um málið þegar frekar upplýsingar liggja fyrir. Nú langar mig að spyrja ykkur hvað þetta mál er statt. Langar að benda á það að í erindisbréfi stýrihópsins segir að hópurinn skuli stýra vinnu og leita hagkvæmustu og bestu lausna við hönnun byggingu og rekstur hússins og það eru 2 leiðir sem stýrihópnum greinir á um. Stýrihópurinn kallar á samtal við ýmsa hópa og fékk ráðgjafa inn í hópinn sér til aðstoðar, en þrátt fyrir það náði stýrihópurinn ekki að tala sér nára eina sameiginlega niðurstöðu. Og svo ég vitni nú aftur í erindisbréfi hans að þá stendur að hann sé ráðgefandi. Og því spyr ég, hefur verið tekin afstaða til þessara óska Ásgerðar? Takk fyrir Gunnhildur. Fríða býður orðið, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar. Eins og staðan er núna þá höfum við ekki farið í það ferli sem að bæjarfulltrúinn Ásgerður bað um. Í morgun var fundur stýrihópsins þar sem að gögn frá mannvirkjasviði voru lögð fram til kynningar eftir síðustu beiðni stýrihópsins að vinna áfram að málinu. Nú er ferlið í raun statt þannig að við munum taka þau gögn sem hafa verið unnin, sem hafa verið þá leið til þess að samþætta sjónarmið staðsetningu ásamt sjónarmiða samfélagsmiðju og reyna að vinna að einhverri einni lausn sem gæti sætt ólík sjónarmið. Sú vinna verður kynnt fyrir hagsmunaaðilum og við munum taka afstöðu þá til þess hvort að við viljum vinna aðra tillögu með viðbyggingu í því ferli. Það er rétt að þetta er ráðgefandi hópur en samt á sama tíma sitja þarna kjörnir fulltrúar sem að hafa til þess umboð að í rauninni leiða þessa vinnu áfram og ég til að við séum að vanda okkur við það í hópnum. Og ég hlakka mikið til þess að geta farið með þessi gögn eftir góða rýni frá öllum hagsmunaaðilum og kynnt þau fyrir íbúum. Þar með allavega verður ákalli Ásgerðar svarað að einhverju leyti en hún bað að haldinn yrði íbúafundur. Að sjálfsögðu munum við kynna þessa vinnu fyrir íbúum og bjóða þeim að tjá sig hana. Takk. Takk fyrir. Þeir sem vil taka til máls undir fundargerð bæjarráðs nr. 1161? Svo er ekki. Þá ljúkum við hér með þeirri umræðu. Förum hér í fund bæjarráðs nr. 1162. Þar undir eru fundargerðir umhverfis- og skipulagsnefndar ásamt fullt af öðrum góðum málum. Og orðið er hér laust, gjörðu svo vel, Sigurjón, já. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, mig langar að ræða afsakið 3 mál sem eru undir bæjarráðið 1162. Í fyrsta lagi vil ég lýsa mikilli ánægju með að Gamla búð sé núna komin í umsjá menningarmiðstöðvarinnar. Eins og kunnugt er að þá reyndi bæjarstjórn að fá leigjendur inn í húsið og það var ítrekað skoðað. En það voru náttúrulega ákveðnar kvaðir á því, hvaða starfsemi aðilar gátu komið með inn í húsið en sú leið, hún gekk ekki en við hins vegar héldum húsinu opnu. Og við ætlum að gera enn betur núna og ætlum að glæða Gömlu búð aftur því lífi sem að þetta verðmætahús á skilið og erum að ráða 2 starfsmenn og þetta er þá út á þau stöðugildi sem voru áður atvinnu- og ferðamálafulltrúi og hins vegar starfsmaður í Gömlu búð í upplýsingamiðstöð og það er bara mjög flottur bragur á þeirri hugmyndavinnu sem er núna hjá menningarmiðstöðinni varðandi húsið og við höfum rætt á okkar á milli að við þurfum að gera því hærra undir höfði.
Það væri glæsilegt að vera með móttökur sveitafélagsins þar. Það hægt að vera með sýningar, það hægt að gera byggðasafnin okkar sem nú í geymslu eins og staðan núna, skil og ásamt því að vera með upplýsingamiðstöð fyrir ferðamenn. Ég vil bara lýsa mikilli ánægju með þetta og svona spenningi fyrir því að húsið verði opnað með aukið hlutverk. Svo vil ég aðeins lýsa líka ánægju með að bæjarráð hafi samþykkt núna í vikunni að kaupa nýja slökkubifreið í Öræfi. Það hefur verið ákall eftir þessu og við sem erum að stjórna hérna, okkur hefur verið tíðrætt að ríkið þurfi að gera sig í brók þegar kemur að öryggisinnviðum í Hornafirði, en á sama tíma og við erum að kalla eftir því að ríkið standi sig, þá þurfum við að vera með okkar á hreinu og það var ákveðið í fjárhagsáætlunarvinnunni að fá tilboð í bifreið og það komið og ekki eftir svo langan tíma verður komin ný fullkomin slökkubifreið sem að getur tekið að sér að leysa af og bæta aðstöðuna fyrir okkar slökkufólk í Öræfum og við erum líka að styrkja teymið hjá okkur þar. Þannig að þetta eru tvö mjög gleðileg mál. En svo annað mál sem ekki jafn gleðilegt undir þessum fundi bæjarráðs og það vinna og barátta okkar við að berjast fyrir því að fá hringtorg á nýja veginn þar sem að fer yfir Hornafjarðarfljótinn og tengir upp í Nes og hingað niður í þéttbýlið á Höfn, út í þéttbýlið. Við höfum verið síðasta ár í vinnu með vegagerðinni að teikna upp mismunandi leiðir og þessar leiðir hafa verið kynntar fyrir landeigendum. Þetta hefur verið mikil vinna en að lokum náðist munnlegt samkomulag við landeigendur og veglínu sem að menn voru sáttir við. Og það sent til, það tekið síðan vistgerðarkort af svæðinu sem sent til sérfræðinga og sérfræðingar eru látnir yfirfara vistgerðarkortið af því að það var komið til ára sinna. Og það var einnig sent á Skipulagsstofnun. Skipulagsstofnun óskaði síðan eftir umsögnum og það var allt jákvætt. En svo kemur í ljós að á þessu svæði sem á að fara undir hringtorg finnst plöntugerð eða vistgerð sem heitir gulstarafitjavist og hún sjaldgæf. Þannig að okkur gert að fara með þessa örlitlu breytingu á nýjum vegi yfir Hornafjarðarfljótinn í mat á umhverfisáhrifum. Og ástæða þess að við erum að berjast fyrir því að fá hringtorg einfaldlega svo að það á að setja 2 stórhættuleg T-gatnamót á veginn. Og það alveg óumdeilt að hringtorg þarna mun öruggari kostur. 2 T-gatnamót á veginn inn í Nes, þar sem að þú þarft að þvera veginn 2 á dag í skólabílnum til dæmis, þar sem 90 km hámarkshraði bara stórhættulegt. Og við sendum á Skipulagsstofnun óskum endurupptöku á þessu máli og fengum núna síðastliðinn föstudag staðfestingu á því að verkið þyrfti að fara í mat á umhverfisáhrifum. Og ein af svona meginrökunum sem að Vegagerðin setti fram í því minnisblaði sem að VFSO ráðgjöf vann í samstarfi við sveitarfélagið að óska eftir að Skipulagsstofnun tæki málið upp voru þau að þessi gulstör planta sem ekki hægt að kortleggja með eðlilegum hætti, það að segja loftmyndum. Það þarf að fara í feltið og finna út hversu útbreitt þetta En það samt sem áður á vistgerðarkorti Náttúrufræðistofnunar, þá hún mjög útbreidd hérna í kringum fljótið. Mjög útbreidd. Og það ekki búið að rannsaka eða kanna nægilega vel útbreiðslu þessarar gulstarar eða gulstaraflóavistar. Og ég farin að segja þessi orð bara mér orðið tamt að segja þetta. Það kannski lýsir því hvert við erum komin í þessu. En í mínum huga þetta ekki ennþá ásættanlegt. Og ég hef óskað eftirfundi með Vegagerðinni til að skoða hvaða kostir í boði. Af því að það bara
eðlilegt að spyrja sig hvers virði er mannslíf. Þetta eru innan við 3 hektarar sem þarf að taka af landi undir þetta. Og við endurheimtum álíka mikið svæði sem að verður aftur mýri. Og það að íbúar og öll svo gríðarlega uppbygging sem er að fara af staðinni í Nesjum, fyrir utan það að þarna erum við með gróðrastöð, við erum með íþróttahús, krakkarnir okkar keyra þarna í 5 annað hvern dag. Og við erum að fá baðlón inn í Hoffelli, mikla framkvæmdir, það er á stefnu, það er á skal ég segja, í skipulagi líka stórt, rísastór hótelsamstæða og sko pottar og hvort maður á að kalla það baðlón inn í Þveit, Skriðu. Þannig að við erum með þéttbýli þarna, við erum með gróðrastöð, við erum með flugvöll og það er bara óásættanleg niðurstaða fyrir okkur að sætta okkur við það árið 2025 að það verði sett 2 T-gatnamót sem þvera 90 km umferð. Og við þurfum að halda áfram með þetta vegna þess að ég þykist vita það ef að það verða sett 2 T-gatnamót og menn segja, heyrðu við gerum hitt bara seinna, að það gæti orðið snúið og gæti tekið langan tíma. Þannig að þessi niðurstaða Skipulagsstofnunar voru okkur mikil vonbrigði og okkur finnst þetta vera bara rangt. Það er búið að raska þessu svæði nú þegar og við þurfum að fá þessu snúið við. Takk fyrir Sigurjón. Við erum hér í fundargerð bæjarráðs nr. 1162 og orðið er áfram laust. Gjörðu svo vel, Tinna. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og starfsfólk sveitarfélagsins. Það er mál nr. 14 í fundargerð bæjarráðs 1162, vegur á milli Nesja og Hafnar, hringtorg. Það skal engan mann furða að ég minnist á þetta mál í hvert einasta skipti sem ég mæti á bæjarstjórnarfund. En mér er þetta mikið hjartansmál og það hryggir mig mjög að 7. febrúar barst okkur niðurstaða frá Skipulagsstofnun þar sem að beiðni Vegagerðarinnar endurupptöku á matsskyldu ákvörðun stofnunarinnar framkvæmdina við hringtorg á þjóðvegi 1 vegtengingin Neshöfn var hafnað. Þetta er alls ekki svo niðurstaða sem ég vonaðist eftir og tel ég að umferðaröryggi og almannahagsmunir eiga að vega mun meira í þessu máli. Ég segi hér enn einu sinni að það er galin hugmynd að ætla allri þessari umferð að ferðast 2 stórhættuleg T-gatnamót. Tek bara undir með Sigurjóni. Ég vona svo innilega og ég trúi því að bæjarstjórinn og Vegagerðin geti fundið einhverja aðra kosti fyrst að staðan er orðin svona. En það er allavega alveg ljóst að hér er ekki verið að hugsa og bæta umferðaröryggi allra vegfarenda, hvort sem það er að ræða akandi, ríðandi, hjólandi eða gangandi. Fyrir mér er þetta aldrei spurning. Öryggi okkar á alltaf að vera í hæsta forgangi. Takk fyrir. Takk fyrir Tinna. Tinna Rauðjón. Fleiri sem vilja leggja hér orðið belg. Björgvin Gjörsvel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar. Ég ætla líka að taka til máls andandi 9. máli, slökkvibifreiðar í Öræfum. Ég tek undir með bæjarstjóra, þetta er gríðarlega jákvætt verkefni og ef ég man rétt þá var það fulltrúi B-lista sem gerir tillögu að bæta þessu fjárhagsáætlun fyrir þetta ár á milli umræðna fjárhagsáætlun í lok seinasta árs. Þetta var náttúrulega áætlað aðeins síðar. En það er bara gríðarlega jákvætt, það var bara vel tekið í það af bæjarfulltrúum og bara þakka ég kærlega fyrir það. Gott samstarf var það, þannig að þetta er bara bæti gríðarlega við viðbragðið þannig í Öræfunum og við erum aldeilis heldur betur búin að sýna lit að bæta viðbragðið á okkar hálfu, þannig að það er vonandi að ríkið fylgi þessu eftir og bæti sinn hluta viðbragðsins. Takk fyrir. Takk fyrir Björgvin. Orðið er laust en þá gjörðu svo vel.
Það kveður sem engin hljóðs, þá ljúkum við hér umræðu fund bæjarráðs Hornafjarðar nr. 1162 og höldum áfram dagskrá. Þá förum við í lið nr. 7 sem umsögn um leyfi til sölu áfengis á framleiðslustað Stefanía Víkur. En fyrir liggur umsagnarbeiðni frá sýslumanninum á Suðurlandi dagsett 23. desember 2024 vegna umsóknar frá HFN Brugghús leyfi til sölu áfengis á framleiðslustað að Heppuvegi 6. Er að ræða umsóknum leyfi til að selja áfengi sem að rúmmáli meira en 12% af hreinu vínanda með vísan til 7. greinar á áfengislaga nr. 75/1998 samanber 35. grein 2022 og 5. grein reglugerðar nr. 800 árið 2022 sölu áfengis á framleiðslustað óskað eftir umsókn sveitarstjórnar ofangreinda umsókn. Þið hafið haft aðgang hér að þessari umsókn sem ég ætla að fara að lesa sem að forseti leggur hér til og gefa ykkur tækifæri að ræða hana hér á eftir. En ég legg til eftirfarandi umsókn á grundvelli áfengislaga nr. 75/1998 samanber 35/2022 og reglugerð nr. 800/2022 sölu áfengis á framleiðslustað veitir bæjarstjórn Hornafjarðar jákvæða umsögn sölu áfengis á framleiðslustað að Heppuvegi 6 höfn F2211-531 sem að rúmmáli meira en 12% af hreinu vínanda. Salan heimil á milli kl. 12 og 23 en skal að öðru leyti fara fram í samræmi við reglugerð nr. 800/2022. Bæjarstjórn staðfestir að starfsemin í samræmi við byggingarleyfi og skipulagsskilmála og að loka úttekt hafi farið fram samanber umsögn byggingarfulltrúa og skipulagsfulltrúa. Jafnframt staðfestir bæjarstjórn að afgreiðslutími og staðsetning staðar umsókn lítur að innan þeirra marka sem reglur og skipulag sveitarfélagsins segja til Þá staðfestir bæjarstjórn að kröfur brunavarnir eru fullnægt samanber umsögn brunavarna á Austurlandi og að starfsemin í samræmi við ákvæði laga hollustuhætti og mengunarvarnir og laga matvæli samanber umsögn Heilbrigðiseftirlits Austurlands. Sveitarfélagið hefur ekki sett neinar sérreglur afgreiðslutíma en vísar til 2. greinar reglugerðar nr. 800 árið 2022 þar sem segir að afgreiðslutími áfengis í smásölu á framleiðslustað skal aldrei vera lengri en frá kl. 8 að morgni til kl. 23 á kvöldi. Ég ber hér þessa umsögn upp, þeir sem vilja hana ræða, gjörðu svo vel. Það kveður sér engin hljóðs. Þá ætla ég að bera hana hérna upp til atkvæða. Þeir sem henni samþykkir við skíða merki. Hún samþykkt með 6 atkvæðum. Þá má Stefanía ganga í salinn aftur. Þá förum við í lið nr. 8 sem byggingarleyfisumsókn Sæbraut 5 björgunarmiðstöð hér á Höfn. Uppdrættir hafa borist fyrir björgunarmiðstöð sem reist verður að Sæbraut 5 hér á Höfn. Örlitlar breytingar áttu sér stað og með þeim stækkar grunnflötur hússins það bil 17 fermetra. Ekki til gildandi deiliskipulag fyrir svæðið. Árið 2023 fór fram grenndarkynning vegna áforma félagsins þar sem engar athugasemdir bárust. Forseti telur að framkvæmdir séu í samræmi við landnotkun, byggðamynstur og þéttleika byggðar og leggur til að bæjarstjórn samþykkja falla frá grenndarkynningu nýrra teikninga þar sem breytingar varða ekki hagsmuni annarra en sveitarfélagsins og umsækjanda, samanber 3. málsgrein 44. greinar skipulagslaga nr. 123 árið 2010. Ég ber þetta hér upp til atkvæða þeir sem þessu samþykkir. Nei, fyrirgefið, ég ætla að bjóða ykkur að ræða hérna þessa byggingarleyfisumsókn. Fyrirgefið. Og það kveður svo engin hljós og þá ætla ég að biðja ykkur að greiða atkvæði. Þeir sem þessu samþykkir skíða merki. Þetta samþykkt með 7 atkvæðum. Og þá förum við í mál nr. 9. Þá ætlar hann Björgvin að víkja. Það landeignaskrá Seljavellir 2D, stofnun landeignaskrár
Óskað er eftir staðfestingu og merkjalýsingu sem gerir ráð fyrir að stofnun nýrra lóðar í landi Seljavalla er að ræða 1050 fermetra lóð utan íbúðarhús. Ég legg til að bæjarstjórn gerði ekki athugasemdir framleiða merkjalýsingu og að stofnun lóðarinnar hafi ekki áhrif á búrekstrarskilyrði jarðarinnar, samanber 6. grein jarðalaga og samanber einnig 48. grein skipulagslaga. En ég gef hér orðið laust. Það kveður svo engin hljós. Ég ber þetta upp til atkvæða þeir sem eru þessi samþykkir eins og skjá merki. Þetta er samþykkt með 6 atkvæðum. Björgvin, þá mátt þú gangi í hús. Á daginn. Þá fyrir við í lið númer 10. Það er landeignaskrá Skaftafell 3, skipting landeignar. Óskað er eftir skiptingu landeignar úr jörðinni Skaftafell 3. Forseti leggur til að bæjarstjórn gerði ekki athugasemd við framlagða merkjalýsingu og að stofnun lóðanna hafi ekki áhrif á búrekstrarskilyrði jarðarinnar, samanber 6. grein jarðalaga, samanber einnig 48. grein skipulagslaga. Gef hér orðið ljóst, gjörðu svo vel. Það kveður sér engin hljós, því ber ég hana hér upp til atkvæða þeir sem eru þessi samþykki við sérstskjæða merki. Samþykkt með 7 atkvæðum. Þá förum við hér í 11. liða dagskrá sem er svæðisáætlun meðhöndlun úrgangs í sveitarfélaginu Hornafirði árið 2025 til 2036. Svæðisáætlun meðhöndlun úrgangs í sveitarfélaginu Hornafirði fyrir árið 2025 til 2036 er tilbúin til yfirferðar hjá bæjarstjórn áður en hún fer í 6 vikna kynningu fyrir almenning. Ég gef ykkur hér orðið laust þessa ágætis áætlunum meðhöndlun úrgangs. Það kveður sér engin hljós, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki að auglýsa áætlunina fyrir almenning þeir sem eru því samþykki við sérstskjæða merki. Það er samþykkt að auglýsa áætlunina fyrir almenning til umsagnar. 12. grein, 12. liður hér er umsókn vegna umsóknar lögbýlisrétt. Nýbýli á 280 hektar landi í Skaftafelli 3 til skógræktar og ferðaþjónustu. Tekið er hér fyrir erindi þar sem óskað er eftir umsögn sveitarfélagsins lögbýlisskráningu Skaftafells 3, númer L222633. Samkvæmt gildandi aðalskipulagi er svæðið landbúnaðarsvæði. Gef hér orðið laust, gjörðu svo vel. Kveður sér engin hljós, því held ég hér áfram. Forseti leggur því til að bæjarstjórn geri ekki athugasemd við að Skaftafell 3 verði að lögbýli en bendir á að á staðnum er engin íbúi né starfsemi og bendir einnig á að áður en landbúnaður hefst, svo sem skógrækt, þarf að sækja framkvæmdaleyfi. Bæjarstjórn felur starfsmanni að skila umsókn sveitarfélagsins til ráðuneytisins. Ég ber þetta hér upp til atkvæða þeir sem eru þessu samþykkir við sérstskjæða merki. Samþykkt með 7 atkvæðum. Þá förum við hér í mál nr. 13 sem er landeignaskrá Breiðabólsstaður 5, merkjalýsing. Óskað hefur verið eftir staðfestingu og merkjalýsingu fyrir Breiðabólsstað 5. Í merkjalýsingu er lóðin uppmæld og afmörkuð. Orðið laust, gjörðu svo vel. Kveður sér engin hljós. Því legg ég til að bæjarstjórn geri ekki athugasemd við framlagða merkjalýsingu og hún hafi ekki áhrif á búrekstrarskilyrði jarðarinnar, samanber 6. grein jarðalaga, samanber einnig 48. grein skipulagslaga. Þeir sem eru þessu samþykki við sérstskjæða merki. Samþykkt með 7 atkvæðum. Nú fyrir við hér í lið nr. 14 sem er húsnæðisáætlun Hornafjörður 2025. Húsnæðisáætlun fyrir 2025 er lögð hér fram til samþykktar. Megin markmið sveitarfélagsins í húsnæðismálum er að skapa íbúum tækifæri til þess að búa í öruggu húsnæði. Áhersla er lögð á að íbúar sem þarfnast stuðnings með sín húsnæðismál hafi forgang. Við framkvæmd húsnæðisstefnu verður litið til þess að hún nái fram að ganga óháð eignarhaldi íbúða, það er eign íbúðanna sjálfra, leigufélaga, annarra samtaka eða sveitarfélagsins í samræmi við lög húsnæðismál. Orðið laust hér húsnæðisstefnu.
Björgvin, gjörðu svo vel. Forseti, góðir bæjarfulltrúar, já, þarna húsnæðisáætlun lögð fram. Það eru smá rangfærslur í þessari áætlun, en þannig að tafla sem sýnir fjölda einstaklingar sem nota tiltekna þjónustu árið 2025, þá talað að það séu 142 í grunnskólanum. Að ég best veit þá vantar cirka 100 nemendur í þá töflu, það séu kringum 240. Svo þarna önnur tafla sem sýnir hversu margar íbúðir séu áætlaðar á útlutuðum lóðum. Þá talað að 2024 séu á IB5 reitnum 8 einbýli og 6 fjölbýli og 12 parhús, raðhús eða tvíbýli. Ég veit ekki til þess allavega að þær hafi verið tilbúnar til útlutunar árið 2024. Við erum ítrekað bent á þetta að undanförnu, minnst að kosti tvisvar allavega, en ég samþykki þessa áætlun með þá fyrirvara að þetta verði leiðrétt áður en áætlunin verður endanlega opinberuð. Takk fyrir. Takk fyrir Björgvin, þessa ítrekuðu ábendingu sem alveg rétt hjá þér og við vonast til þess að þetta verður leiðrétt núna loksins. En þá með þessum fyrirvara að þetta verði leiðrétt og lagað og samræmt, þá legg ég hér upp til atkvæða þeir sem þessu samþykkir. Gefið sér skeiðamerki. Nú samþykkt með 7 atkvæðum. Þá fyrir við lið númer 15 sem umsóknur lóð Júlátún 8. Umsókn frá Stálgrindarhús EHF að lóð á Júlátún 8 lögð hér fram. Hún hér og ekki fyrir orðulaust ef við vilja ræða það. Ég legg til að því að kveður sem ekki hljóðs, ég legg til að bæjarstjórn samþykki lóðarúthlutuna, þeir sem eru því samþykki við skeiðamerki. Samþykkt með 7. Þá förum við í lið nr. 16, það umsókn lóð Júlátún nr. 10 og fyrir liggur umsókn frá Stálgrindarhús EHF lóð á Júlátún nr. 10. Það sama, orðið laust, gjörðu svo vel. Það kveður sem ekki hljóðs, ég legg til að bæjarstjórn samþykki lóðarúthlutuna, þeir sem eru því samþykki við skeiðamerki. Samþykkt með 7. Þá förum við hér í lið nr. 17. Það eru reglur úthlutun lóða. Lögðu fram tillaga breytingu á úthlutunarreglum lóða í sveitarfélaginu. Unnið að undirbúningi lóðarúthlutana í Hagahverfi og gert ráð fyrir að úthlutun geti farið fram áður en lóðir verða byggingahæfar. Gera þarf breytingu á 7. grein úthlutunarregla, breyta þar neðstu línu greinarna þannig að þar standi séu önnur tímamörk ákveðin í deiliskipulagi eða í ákvörðun bæjarstjórnar eða bæjarráðs, þá gilda þau. Orðið hér laust, gjörðu svo vel, reglur úthlutun lóða. Það kveður sem ekki hljóðs, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki breytinguna á úthlutunarreglum lóða í sveitarfélaginu. Þeir sem eru þessu samþykki við skeiðamerki. Samþykkt með 7. Þá förum við í lið nr. 18 sem umsókn framkvæmdarleyfi. Rarik sækir framkvæmdarleyfi til að plægja og leggja háspennustreng frá Hofi í Hvalvörðugilslæk í Öræfum. Strengurinn ætlaður til uppbyggingar aðstöðu fyrir starfsmenn og ferðamenn við Hvalvörðugilslæk. Ekki fyrir orðulaust, gjörðu svo vel. Það kveður sem ekki hljóðs, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki að veita framkvæmdarleyfið sem í samræmi við 13. grein skipulagslaga með fyrirvara jákvæðar umsagnir Fiskistofu og Minjastofnunar. Þeir sem eru þessu samþykki við skeiðamerki. Samþykkt samhliða. Þá förum við lið nr. 19. Það deiliskipulag fyrir ferðaþjónustuna á Horni. Þá víkur hann Skúli Ingólfsson. Horn deiliskipulag, lögðu fram tillaga að deiliskipulagi fyrir ferðaþjónustu á Horni. Með deiliskipulagi settur rammi utan núverandi byggð og starfsemi ásamt því að heimila uppbyggingu í samræmi við skilmála aðalskipulags.
til að efla ferðaþjónustu á svæðinu. Skilgreindar eru lóðir utan verslunar og þjónustustarfsemi og byggingareiti skilgreindir fyrir frekari uppbyggingu sem tekur mið af útbreiðslu vistgerða og náttúruverndargildi svæðisins. Áhersla er lögð á að takmarka rask og að mannvirki falli vel inn í landslag og umhverfi jarðarinnar. Orðið er hér gefið laust þessa deiliskipulagsvinnu tillögu. Kveður sem ekki ljós. Því legg ég til að bæjarstjórn samþykki að auglýsa tillögu að deiliskipulagi með þeim breytingum sem framkoma hér á fundinum, sem voru engar. Í samræmi við 41. grein skipulagslaga breyta þarf grein númer 3.1.5 svo hún samræmist lögum mannvirki og fallið verður frá gerð lýsingar og forkynningar í samræmi við 40. grein skipulagslaga þar sem allar meginforsendur deiliskipulagsins liggja fyrir í aðalskipulagi. Þeir sem þessu samþykki vísast gefa merki. Samþykkt með 6. Þá má Skúli gangi í salinn. Þá fyrir við mál nr. 20, það er Borgarhöfn 2-3, neðri bær, endurnýjun og framkvæmdaleyfi vegar. Sótt endurútgáfu framkvæmdaleyfis vegna breytingar á vegi að Borgarhöfn 2-3, neðri bæ. Bæjarstjórn Hornafjarðar samþykkti að veita framkvæmdaleyfi til vegarins þann 12. nóvember árið 2020 með þeim skilmálum sem fram koma í umsókn Minjastofnunar Íslands frá 27. október 2020. Endurnýjað þarf framkvæmdaleyfi þar sem ekki var byrjað á framkvæmdinni innan árs frá því að leyfi var samþykkt á. Gerum orðið laust, gjörðu svo vel. Kveður sem ekki ljós, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki að endurnýja framkvæmdaleyfi vegna vegarins með þeim skilmálum sem framkom í umsókn Minjastofnunar. Vinsast gefa merki þess sem þessu samþykkir. Samþykkt með 7 atkvæðum. Þá förum við hér í lið nr. 21. Það eru reglur þjónustu fyrir fötluð börn og fjölskyldur þeirra. Í samræmi við úrbóta á áætlun í kjölfar frumkvæðisathugunar gæða og eftirlitsstofnunar velferðarmála eru lagðar fram reglur þjónustu við börn og fjölskyldur þeirra í sveitarfélaginu Hornafirði. Og ég gef hér orðið laust. Kveður sem ekki ljós, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki reglurnar þjónustu við fötluð börn og fjölskyldur þeirra. Þeir sem eru þessu samþykki vísast gefa merki. Samþykkt með 7 atkvæðum. Og förum við í lið nr. 22. Það eru reglur stuðningsfjölskyldur. Í samræmi við úrbótaáætlun í kjölfar frumkvæðis athugunar gæða og eftirlitsstofnunar velferðarmála eru lagðar fram reglur stuðningsfjölskyldur í sveitarfélaginu Hornafirði. Gef hér orðið laust, gjörðu svo vel til umræðu. Það kveður sér engin ljós, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki reglurnar stuðningsfjölskyldur. Þeir sem eru þessu samþykki vísast gefa merki. Samþykkt með 7. Þá förum við í lið nr. 23. Það er gjaldskrá velferðarsviðs fyrir árið 2025. Tillögur að breytingu á gjaldskrám velferðarsviðs sveitarfélagsins Hornafjarðar fyrir árið 2025 eru lagðar fram. Er að ræða nýja gjaldskrá akstursþjónustu sem þegar hefur verið samþykkt í bæjarstjórn þann 9.1.2025. Gjaldskrá félagslegrar heimaþjónustu og gjaldskrá vegna greiðslna til stuðningsfjölskyldna. Orðið laust, gjörðu svo vel. Það kveður sem engin ljós, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki gjaldskrá velferðarsviðs fyrir árið 2025. Þeir sem eru þessu samþykki vísast gefa merki. Samþykkt með 7 atkvæðum. Þá förum við í lið nr. 24. Það er gjaldskrá slökkviliðs Hornafjarðar fyrir árið 2025. Gjaldskrá slökkviliðs Hornafjarðar var samþykkt 9.4. árið 2014. Í nýrri útgáfu eru breytingar á upphæðum í samræmi við þróun vísitölu. Orðið laust, gjörðu svo vel. Það kveður sem ekki ljós, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki gjaldskrár slökkviliðs Hornafjarðar fyrir árið 2025. Þeir sem eru því samþykki vísast gefa merki. Samþykkt með 7 atkvæðum. Þá förum við hér í lið nr. 25.
Það eru viðaukar við fjárhagsáætlun fyrir árið 2025. Sviðsstjóri velferðarsviðs óskar eftir viðbóta fjármagni vegna fjárhagsaðstoðar. Lagður er fram viðauki nr. 2 við fjárhagsáætlun 2025 að upphæð 3.062.000. 3 milljónir, já. Viðauka er mætt með handbæri fé að upphæð 3.100.000. Handbært fé lækkar úr 99.542.000 króna í 96.480.000. Voruð ekki yfirlaust, gjörðu svo vel. Þessi er engin hljós, því legg ég til að bæjarstjórn samþykki viðauka nr. 2 og beri hann og viðslast gefa mér atkvæði þar sem því samþykkir viðslast gefa merki. Samþykkt með 7. Þá fyrir við mál nr. 26. Það eru viðaukar við fjárhagsáætlun 2025. Bæjarstjórn gerði grein fyrir viðauka 1 í fjárhagsáætlun 2025 vegna útlagskostnaðar og kaupa á Hafnarbraut 58 fjárhæð 3,5 milljónir og styrk til atvinnu- og rannsóknarsjóðs að upphæð krónar 3 milljónir. Viðauka er mætt með handbæri fé að upphæð 6,5 milljónir og handbært fé, þarna þetta hefði þurft að vera, þessi liði þetta vera undan, en það er allt í lagi. En handbært fé lækkar þá, endar í 99.542.000. Er ekki sammála því? Jú. Þeir sem eru þessu samþykkir. En ég auðvitað ekki orðið laust, fyrirgefið. Hún er komið fram með mér eins og enn. Það er viðauki sinna. En þeir sem eru þessu samþykkir, þess að gefa merki. Samþykkt með 7. Áfyrir lið nr. 27. Það er atvinnu- og rannsóknarsjóður, staða sjóðs og styrkverkefna. Bæjarráð lagði til að höfuðstóll atvinnu- og rannsóknarsjóðs er hækkaður 3 milljónir króna. Fjárhagsleg áhrif hafa verið metin, samanber viðauka nr. 1 í fjárhagsáætlun 25. Gef hér orðið laust þetta ágæta verkefni. Það kveður sem ekki hljós. Því legg ég til að bæjarstjórn samþykki að höfuðstóll atvinnu- og rannsóknarsjóðs verði hækkaður krónur 3 milljónir. Þeir sem eru þessu samþykki viðsast gefa merki. Samþykkt með 7. Þá fyrir við lið nr. 28, það er kaup á húsnæði, Hafnarbraut 58. Bæjarráð veitti samhljóða samþykki fyrir því að gert verði formlegt tilboð í eignina að Hafnarbraut 58 í samræmi við verðmat fasteignasala á fundi sínum þann 7.1. árið 2025. Fjárhagsleg áhrif hafa verið metin, samanber viðauka 1 í fjárhagsáætlun 2025. Gef hér orðið laust, gjörðu svo vel. Kveður sem ekki hljós. Því legg ég til að bæjarstjórn samþykki að gert verði formlegt tilboð í Hafnarbraut 58 að fjárhæð krónur 2.910.000. Þeir sem eru þessu samþykki viðsast gefa merki. Samþykkt 7. Þá förum við í lið nr. 29. Það er tímabundin ráðning fjármálastjóra. Tillaga tímabundna ráðningu Valdísar Óskar Sigurðardóttur sem fjármálastjóra Sveitarfélagsins Hornafjarðar er lögð hér fram í minnisblaði bæjarstjóra fyrirgefiði og ég gef hér orðið laust. Það kveður sem engin hljós. Því legg ég til að bæjarstjórn samþykki tímabundna ráðningu fjármálastjóra til 1 árs. Þeir sem eru þessu samþykki viðsast gefa merki. Samþykkt. Þá förum við hér í lið nr. 30. Það er, hann heitir lokun flugbrauta á Reykjavíkurflugvelli og það var hér búið að sjóða saman. Já, það var ekki á auglýstu dagskrá þannig eða hvað? Tökum örstutt fundarhlé, takk fyrir. Já.
Jæja, þá erum við búin að taka smá hlé, átt okkur á stöðinni, en það við ætlum að bæta hér við, fá óskatti því að fá að bæta við einu máli hér á auglýsta dagskrá. Við ætlum að bæta hér máli sem við köllum lokun flugbrauta á Reykjavíkurflugvelli. Það er það 30. málið á dagskráni. Þeir sem eru því samþykki að máli verði tekið hér fyrir á þessum fundi, ágæti fundi við íslensk skeiðamerki. Það er samþykkt samhljóða. Og þá ætla ég að fá að lesa hér bókun sem hefur verið soðin hér saman. Og hún hljóðar svoleiðis: Bæjarstjórn Sveitarfélagsins Hornafjarðar vill minna á að óheft aðgengið af flugvellinum í Reykjavík er lífsnauðsynlegt fyrir sjúkraflug, líkt og miðstöð sjúkraflugs á Íslandi hefur bent á, og óásættanlegt að öryggi og aðgengi landsbyggðar að innanlandsflugvellinum í Reykjavík sé stefnt í voða. Bæjarstjórn skorar á Samgöngustofu ásamt samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra að fullnýta allar lagaheimildir til að tryggja varanlega opnun á flugbrautinni til framtíðar. Ég ætla að bera þessa bókun hér upp til atkvæða. Þeir sem eru henni samþykkir, vinsamlegast skeiðamerki. Hún er samþykkt með 7 atkvæðum. Og þá held ég að, hvað segirðu, Stefáni mín? Allt saman. Já. Þeir sem eru búin að kjósa bókunina. Já. Þeir eru búin að samþykkja sem sagt kjósa bókunina og samþykkja hana, og þeir sem eru samþykktir þessu máli öllu saman vinsamlegast skeiðamerki. Málið er samþykkt. Þá er ekki fleira að tekja fyrir hér á þessum ágæta bæjarstjórnarfundi og slíti ég honum þar með.